Dade angni aiba ra·chakna man·jajok, angni guriba ra·chakna man·jajok. Nosto ong·jok ia badide. Barima basaba ra·chakna man·jajok. Ripengrangba gelna a·bachengjok. Ripeng dongjajok. Anga napolan napolkuja. Inon indake dakbaengjok a·gilsakde. Napol aiba maiko agana, ia angni depantekode anga jakma chae namja. De, sakgipin depanteko anggen, angni depantede me·chikrang bang·a, mai chintaniming. Ia saksa sijok sijok, tanggiparangko anggeniming. Angni jikgipaba maiko daka, ia agana. Na·a angko ra·genma, nang·ni Jisuko ra·genisima? Da·ode bia maiko agana, jodi na·a Jisuko galjaode, anga nang·ko galskagen. Angni jako tangkako kotriko doneming de manokchi iango Jisuko iango. Bye bye dake anga angni jikgipa. Sakgipinko seke kata. Ia angna nanggipa indake up. Angni donggipara indake down-o. Aditade anga biko nikaha. Aro ka·paka. Dakeming. Bye bye, da·alde patna angna sijokni agani. Maina angko Gitelni seokaniko uni giminsa anga ma·sia. Iko agana. Angaba ia Garosan atchigipa bi·sa. Uni giminsa Garo ku·sikko angna Gitel on·aha. Aro Garo jatna, A·chik jatna anga aganaba nangtelaia. Ong·jaode angko ino atchiatchimna, ino atchianiba mingsa miksongani, Isolni miksongani, ini bitiko cha·e, ini chiko ringe anga dal·bahajokona, uni gimin maikobade anga dakna nanggen, uni gimin anga ba nikaha, ia nikaniko Isol on·aha. Anga ia Tongabara songo atchia, Tongabarao atchia. Indiba angni baba aiara matma matchu jilgit cha·gipa ong·ani gimin baita bilsi ong·engen, uno dongmitingo angaba atchina chol man·aha. Uni gimin Tongabarako atchirang ine agana chol man·jok. Inon dal·bajok, inon dal·bajok. Ai baba siangjok, baba siani ja·mano aiara ia bi·sarangde gimikan Garo pilgenok. Dakpil jatba sia. Uni giminsa da·o anga jatba sija. Nepal a·songchi re·angeming alamala Nepaliko poraijok. Ia Bible mangmangko poraina man·a gita poraina chol man·a. Iaba namjok Gitelni skasa. Nepal a·songchi re·angeming ochen dal·bajok. Jensalo dal·baha. On·tisa noktangni neng·nika sokbaha. Inode madakaha anga, Kalimpongchi re·angna nanga. Bilongen kangal noktang. Inonide mande cha·achim. Matma matchu pale tangka ra·e anga. Uchide Nepali, Nepal a·songo Nepal society-o janggi tangna gita changjajok. A·chik bebalo janggi tanggipa mande. Uchide namen system dingtang. Chingade open ong·jokaro. Ino gita dake open ong·a. Uni gimin iano gita dake janggi tangora jagnion ses. Bisongde bilongen economic ong·e janggi tanga, chingade kuni ma·sipaja. Riba buta, amo kapagipa charingna aganaia. Uchide chakoba dunu haringa. Chingade sarao harita. Gimikan nikani bakan. Mele jajok. Chini bon·naba chingade bakan bakan, mirum bon·naba bakan bakan dakeming chingade ra·ting tinge bon·jok, tamande mamung dongjajok. Gimik roktok bon·ora, hajira ka·e chakgipano sokjok. Hajira ka·e ka·e janggi tanga. Indakeming da·ode rokom rokom kam ka·e nioba man·jajok. Da·o mingsa kattako agana sikjachim, indiba agana nangaijok, maiko dakuna. Donina man·jajok hai. Ia ritingon ga·akani gimin, line-o ga·akani gimin. Da·ode, Nepal a·songo jalo poraiengachim, anga pangti sokjok. Pangti sokjoko ai agana bachinga. Da·ode, na·de poraina bujok. Na·de bia ka·na nanggen da·ode. Buhari ra·bana nanggen, angade mi bijak songna man·jawa haniming salanti doni soa gita suna a·bachenga. Indakeming, ia first-gipa biade angade ainaha bia ka·ona. Angni bia ka·ade ainaha ka·a aro. Angnade ong·ja. Mi bijak songe on·kan. Indagipa bia ka·na man·ama? Mi bijakna mangmang. Ai bia ka·e on·jok. Hindurangni indaksaba mo. Ma·gipa pagipa bia ka·e on·a. Bamna nanga dedrang. Depante dalo maiba, demechik dalo maiba bamna nangjok. Indakeming bia ka·e on·a. Angaba chanchia, pilsa gita angko rokgipa donga, anga gongjajokona, rokgipa namen sapgipa, sapgipa, miama, miapa gomitang dakgiparang, dake agana kragiparangko hail ra·a aro aiba. Bia ka·na gongjani gimin. Iko tisa bujai budaniming. Nade bujaigiparang agana, ayo, bia ka·jokdino, daka. Mai ong·en ma·sijangade. Mi bijak songe on·gen, ba·ra chola soe on·gen, rokom rokom agana. Ia, jikgipa ra·ani facility-ko. Segipa ra·ani facility-ko agane on·a. Angaba ong·arok indakodin chanchiaro. Ai, indakode ka·sokgen india. Ra·e nina nanggende. Chanchia. Bia ka·e on·jok. Angaba gisik mangmangkode ai bia ka·e on·jok. Hindu background-o bia ka·a. Jisuni gimin ma·sikuja. Uno nontisa problem ong·jok. Bia ka·jokode noktang ong·a, inoha ma·sia angade. Alo, de noktangni jahajni bostu ong·aharo. Iko chilora, ayao, namen neng·aha. Ai dongmitingode ayao, aiara bochimasa, biade songe chaniba on·na man·janiming barima basaba re·baja. Da·ode bia ka·jokba. Maba, jongada. Animing da·ode buhari dongjokniming re·bakon re·baia. Re·bakon re·baia. Ayao, jagni ong·nagipa ja·saon bonaia. Manderang sokbaiming. Ine rikeming angaba kamai ka·na gita nangjok. Maiko kamai ka·bo, ripeng skarangde Darjeeling-chi iangjok. Chi kamai ka·na man·a ua somoide. Gipin a·songchi out country-chi dongja, kali Darjeeling-chi anga. Uchi jone chingchi jonede. Na, angade gipinchi angjawa. Anga mingsa ID-ko bikotgeniming, da·ode bimang daka, school poraiani gimin ua school-o sar satini bimangko indake ia box gita, mitamde ia box gita, mitamde una bate indake daka, indake taria. Ua mitirangko, Saraswatirangko, Durgarangko, Ramrangko, Shivrangko taria. Aro amangko nongeming taria, mitam marble-chi taria, uni kri dam. Amangko tarigipa, makeup tarigipa, uni kri dam. Indake dakani gimin anga ianiming nia ua factory-o. Re·angora dal·a Isolba donga, chona Isolba donga. Ia Isolni dam baita ine agana, 1000 agana, 1000-ni Isol. Ba. Ia Isolko baita ine agana, 10000 agana, ba, dam rakgipaba donga. Indake chanchiming angaba da·ode Isol tarigenok. Chanchia. Isolko tarina a·bachenga unoni. Amang ra·bajok anga. Apalnika amang ra·baiming, makeup-ko, mikelko, golko datiming, gimikkon skie ra·jokona, uno name daken niajokona. Indakeming tarijok, bimang jensalo taria anga, maiko tariba aganora, Shri Ganeshaya Namah ine agana Hindu. Skanggipade, maba, Ganesan ong·a ine agana. Uni gimin angaba Ganesan ine a·bachenga. Hindu background-ni mande na. Ganesh-ko tarijok, sundorba dake, style dake tarijok anga. Sakgipinni taria gita ong·ja, on·tisade dingtangna nanggenima. Mingsingna sikode maiba dingtangna gita nanggen. Uni gimin sundorko tarijok, da·ode dhotiba ganatjok. Mukutba ganatjok. Ai namen kusi ong·a. Apalchim ka·toba, ka·dingsim mita ukoni. Apalni napoba, ka·dingsim mita ukoni. Maina Isol, depante Isolko tarijokna. Ramramgipa ong·jajok depante. Isolko dakgipa. Uni giminba ka·dingsim mita ukon. Basako amnonggenna ine agana. Amnongaigenba ai, da·o ra·angkuja ine agana. Amnongaibo tarake, name daken olakkina nanggen. Name daken ikode maniming olakkina a·bachengna nanggen, mandilo gate dona nanggen ine agana. Angaba namakon dakan chanchia. Namen rasong man·a. Songni manderangba re·batoka. Wae, chadambe meeting-oba indake dakeming skatang dake indakarangko dakosa nama ine agana. Diba angade bang·akon brangatengaro. Ma·sija, indakeming da·ode, salsaode name dake nongenga. Angni boriba dongjokode. Angni aiba bachiba ianga. Saksan meeting-o matchotna nange, kringna nange angade. Klar nongengachim, nongenga tariengachim. Da·ode 1996 jolni katta. Oh, 97 jolni katta. Darangba noko dongja. Mandeni jakchi dakgipade Isol ong·ja, Isolde gisikan ku·rang re·baa. Mandeni jakchi dakgipa Isol ong·ja, Isolde gisikan ine agana. Anga nia, niwilwila, darangba dongja, 12 bajirangni katta, salni. Gimikan kamtam chanchienga, dongja noko darangba. Sandia, ia agangipa mande sawa. Bakan anga kosako gadojok, ua gadang dake gansong dake rikanok. Kosakona dongjok, dongja darangba. Ang baksa meligipa ripeng nokchim nokchim, una peangjok, dogachipbaha, darangchiba dongja, latrine-oba mande dongja, bathroom-oba mande dongja, noksel songseloba dongja. Sawa aganjokne, namen asore ong·jok. Un saloni anga angni gisiko maidake chanchini napa, chanchiakon chanchia, chanchiakon chanchia, chanchiakon chanchia. Ia agangipako anga ma·sina nanggen, grongna nanggen, nikna nanggen. Ia angni ka·tongo dongjokba. Indakesa iko sandina a·bachenga da·ode. Darangba angna Kristoni gimin agankuja. Ia ku·rang mangmangko anga kna·a. Ia ku·rangara Bible-ochim. Ia kattade. Indiba Bible-kode anga poraikuja. Beben Ramayanko poraia, Mahabharat poraia, gimik Hindu Sastroko poraia. Bible-kode porainikuja, dangtapnan kena, iade mai dakgipaba toromni, matchochagipa torom agana jokona. Namgijagipa torom, ino ra·baode gital ong·gen, gipin jatni torom agana jokona. Dangtapna sikja, rinaba sikja, bakrimnaba sikja, mandekon ge·e katatskaia. Andake dakmiting jokona ukode ma·sikuja jamano iako sandina gita gisikon namen chanchia, indiba Bible-o dongande ma·sija. Iko cha·chiba angade Kristiankode michengkua. Andakon da·ode, mandeni jakchi dakgipa Isol ong·ja. Isolde gisikan ine aganan dipet, anga ua bimangko tarina gita namen maba chibroke nikjok. Mamung namgniko nikjajok aro Isolara gisikan ong·ode, gisikni bimang dongna nangjade. Aro mandeni jakchi dakgipa Isol ong·jaode, iko anga maina taria? Question dakatjok. Ikorangara maina tarienga dakode, ikode angade Isolni tariengaba. Aha, anga kamde mistake ong·jok. Jodi ia agangipa Isol ong·ode, angade kamde mistake ka·engjok. Animung, anga da·ode salanti uko niko niko, niko niko suk ong·jajok. Kamma gita daka. Aro jamande galna raraskani gisik re·bajok. Animung aina aganjok, ai, angade ikode galai. Mai ong·jok da·ora na·a, ine aganaba chinga. Mai ong·jok ine agana, angni gisikon angade ikode nikenga. Galnabe Isol haba ine agana ai. Ina aganjok gita, ai, ia angni tarigipa jakma Isol ong·ode, ia angni jakmako anga galgen, angkon olakkipida. Hai, pada, daka. Mai dake agani ba, agana. Ne galnaba ijibasi galnabe ne, mitirangkode, Isolrangkode, chio gone galbo, iangbone, bai bai dake re·babo, ine agana. Ai, agana gita dakai ne, bathroom-o re·angjok, bakrachi minggipa. Anga ua bimangko, Ganesh-ko galnade, duk ong·e nikja indiba uko datgipa bol plang donga, una mikboka. Nepalode bolna dilajok una. Ayo, bol plang gisakode ga·chok bagan haru. Iko man·pilna sikachim uarichi napa man·niksajok. Man·niksajok. Andake un saloni, anga noko dongna siksajok, namen dongsiksaka. Da·ode anga Darjeeling-chi anggen, bimangkoba tarijawa. Darjeeling-chi angora, ripengrang saksa, ok saako man·e, sa·e dongaha. Sina ami sajokchim an·ching man·aha uno iamode. Da·ode ua nokon anga waltuna nanga. Waltura, uni pagipa magipa, angko gronge dukni sukni golpoko ka·a. Indake mingsa agan namengama, na·simangni mama manirangade, namengama, namengaba, gimikni gita namenganide mingsa namjajokna. Mingsa namjajok ine agana. Mai namjajok ine aganora, gnigipa depante Kristian ong·jokna. Eno namjajokna. Mai mai dake namja, mai mai ong·ani agana, mitiba duk ong·jokna, nokdongchi napjaengana da·ode. Indakemung angaba uno jokona he, namen muskil ong·jok indakode, mitirangan katode. Ina da·ode, na bujaibo nangnide class 10 agana. Indakemung angaba ga·dojok, ekdom bujaina, okel ong·emung. Da·ode, bichal ka·na gita, na mai dakjok? Ia agana jekon dakjok, angade namakon dakjok ine agana. Hare? Nangni ai baba duk ong·e aro na namakon dakenga ine agana, aro batiba namgijako dakkugen ine dakode, namakon dakenga ine aganode. Adita anga agana. Agane agane nioba man·ja, anga indake ok sa·achim, sina amjokchim, indiba angna Gitel Jisu angna janggiko on·a, uni gimin janggini nokgipako wate anga bachi angbo, ine agana bera. Manode ripeng na·aba Kristoko ra·bo inesa aganska. Angan champengna ia angkon Kristo ong·bo ine agan pappilenga. Ia kattako anga uija, anga jabri jamano Kalimpongoni anga re·bagen, uno miting na·a Hindu ong·eming mite olakkianiko nikna nanggen. Aganesa, anga minggipinko uija, ian please, agane iangjok aro. Iangjok. Ia mande angna jaskotgipa nibea. Ong·katengon Gitel ia mandeko na·a ringe re·babo. Nangko grongchina. Ide bia aro. Da·o sanga ma·sia jamano bia agana. Unonin bia angni gimin angni bimingko subject-oni manchan biana. Ia mande gisik china. Maina Hindu rakke manigipa mandede Kristianoba rakke. Je mande Hindu mitingo olakkina gonga, Isolkoba olakkigen, ma·sikujaisa. Je mande Hindu mitingo manina bilongen gonga, Hinduba manigen. Kristian ong·jokba Jisukoba indaken manigen. Je mande Hindu mitingo sastro poraina namen gonga, ua mandede Kristian ong·jokode Bible-koba poraina gonggen. Hindu mitingo jedake an·tangni toromtangko ong·bo ong·jaba aganpraka, Kristian ong·jokode ia Jisu nangni gimin aganpraken. Ia mandeko ringbo. Ine biade Jisuni jako pakwata. Angko nikajokona Hindu gisik nangako. Biaha. Angade iangjok. Kalimpong iangeming da·ode, kam ka·na iangaha, Neurani a·brio. Chi pipe-ko ra·bana nanga Kalimpongo, dal·gipa pipe-ko. Uko 0 point-o iange chinga chiringko ka·pengeming uno, mabana nanga dam ka·eming. Uno iangora sakchi gittam group iangora, sakchi gittamo dal·bebatgipa saksa donga. Dakemang ua angade Nepal a·songo gate bokota. Singer ong·na sika. Bapre. Skani rokom rokom dongama mandeo. Singer ong·na sika, gate bokota. Ia love song-ko bokota, gazal bokota, aro chasong gitchamni gate-ko bokota, chasong gitalni gate-koba bokota. Andakemang ring·a, ripengrang baksa ring·a, school-rango ring·a, bano bano program-o ring·a. Aro poidorangko sea. Andake dakani gimin aro sairirangko sea. Ia dialogue dongaba mo kantikgipa, andagiparangko sea. Ani rade andake seronggipa ong·ani gimin, andagiparangde namen interest ong·a. Ua chadambera gitko ring·a mingsa. नसोच यहाँ यो जीवन, हाँसेर मात्रै बाँचेको नि agana. Ekdom Hindu, Christian baksade jegrika ribaju. Na·a chanchinabe, an·tangni janggi ino kading simiti janggi tangna man·enga niming, dukni sal sokbagen, ine agangipa gitko ring·a aro. Isolko man·kujaode janggiba gimagen, ingipa gitko ring·a, bapre. Anga dip gitko bokotna sika, angna bati adi ga·sokringjokde. Ini compose ka·gipa sawa, ine sandira, sika aro. Ini composer sawa. Singna bachinga iku sawa kutusai. Niming. Bano nima mondolini mande agana biara, giljani mande agana. Anga knana sikjagipako agana biara. Giljani mande agana jokna agate knirangni chakata wajeng jokaro. Ukon gisik ra·a jokaro. Giljani mande agana, uai giljani mande. Ia sana ring·a, iade Jisuna ring·a ine agana. Indiba word-kode namen nika. Kattade ga·sua. Kattako aro ring·ani bisong ring·a. Ka·srokgipa ku·rangchi ring·a. अरे बाबा, ये तो बहुत अच्छा है. Jegalode man·ja aro. Angni git bokotgipade darangba soksade inode ine mingna. Bangin ode bang nikaro. Minggipinko dongama ine agre ga·su ga·su ring·a gitrang. Aiao, danang ka·sroka. Ia Jisuara indakode ia git gitan dakama. Git agana gitan. Magamra, iade Jisuko ra·giparan manderangni git bokotosa. Ia Jisukon ra·sangode Jisu namako uigenba brother ine agana biara. Ina, anti sangaba check-na bachinga. Acha, Jisu namode ia mande namna nanga. Ia git mangmang ring·ama mandeba nama, check-na bachinga. Check-na bachinga. Knaiama, jongada noabirang? Anga ua mandeko check-na bachinga. Anga Hindu mande, ua bebe ra·gipako check-na bachinga. Jodi bia namode anga Christian ong·gen, ong·naba donga. Indiba namjaode anga ong·jawa. Ianoba na·a namjaode ong·jawa. Na·a namode ong·gen. Sakgipin nang·ko nie re·bagen. Bebe ra·gijagiparangde sastro poraijawa. Nang·ko poraigen. Haleluya. Nang·ko poraigen. Ani gimin anga ua mandeko poraina bachinga. Anga sastroko ma·sija, ma·sikuja, bimangko nikuja sastro nikode. Bible minggipako angade name dake uikuja. Andakemang ua chadambeni janggi tanganiko chadamberang ra·biani nangnaba. Maina na·a saksa chadambe, na·a dakna man·gen. Anggita na·wangkon gisik pil·atna man·ode, na·a sottol manderangko altuon gisik pil·atna man·gen. Andakemang da·ode, angade gaona degipa mandesa, git bokotnaba anga changa, poido senaba anga changa, dialogue senaba anga changa, sastro porainaba bang·en poraia, Hinduni background-ko anga ma·sia, olakkinaba gonga, sawa angko srapgen, indake chanchia. Aro angni aide antio changbri okomo chake bi·a. Aro namgijako dakjaktam, maba, dangtikja, namgijak sera berako aganja, apani manibagipako tik ong·e mania. Indake sagade namen torom dake nika. Saulba indake nikachim. Ia gaora baijaro. Biniba baija, angniba baija, nangniba baijawa. Darangniba baijawa. Indiba uni gimin dal rakgipaba knalo baijawa, re·bagen. Ruaigen a·gisaknide. Indiba Jisu chipakni baigen. Uni gimin da·ode, anga poraina a·bachenga. Poraiode jensalo anga porainako check ka·na a·bachenga. Chingni group-ni manderangde ukode urai ka·enga uno rika. Mi songna gita biko dona. Dal·brita midiko mi songna gita dona. Aro mi songgen, jen songa uan natboni ine agana kamgimin midikoba biko natata. Midik kamjode anga natgni sekseka. Noko rona man·ana. Quarter-o. Midik kamjokode natboni Rojin agana, bini bimungde Rojin. Ia dake daka. Ia jongita nonga bia. Na natboni Rojin. Sabade, ia angni jacket songalbone, donaia. Sabade angni longpant songalbone, agane donaia. Indake noko leta. Sabade ben malis ka·ata. Jol jol dakaia bera. Andakemang pringoba, mi cha·na jakoba chingade, man·amung cha·amung dakaia. Indiba bide, mi sa·eba dikdiksa. Nia. Anga chanchia. Ripengrangde name jakkaljani gimin monchang ui sende gita dakakode. Uara Isolosa mitelengachim. Saksa ong·oba an·tangni bebe ra·atako gimaja. Uni giminsa angko change ka·na man·a. Haleluya. Haleluya. Na·a saksanoba nang·ni bebe ra·ako gimatnabe. Nang·ni biblical guide-ko na·a gimatnabe. Inide nang·ko nike Bangalrangba Isini bhalo ase ine agangen. Nepalirangba ramro cha ye keta ine agangen. Gimik jatni achha hai ladka hai ladki to ine agangen. A·chikrangba nam·a da·nang ine agangen. Ia nam·a ine aganako man·jokosa, Gitel rasong chattako man·jok. Haleluya. Haleluya. Namgipa olakkinide skang·a. Namgipa olakkini skangjok. Uan dake daka. Jamande A·chika maina dake daka. Aro jamande tusimentengoba bini biako ino ha nikroanga angade. Ite nikja skangde. Nikrongjok. Tusimentengoba bide, tusina jokkoba jol ga·rangja, asongenba koko gadikdiksa. Angade ku·sikko nia. Basakode daka. Montor aganaki. Chanchiaro. Boring ong·ani gimin ia montorko aganmongenga bide. Mitirangba jakka. Bhutrang jakkal jakkal chanchia. Indake chanchi tusia ian. Iko jakkal gari mo tusia. Pringoba pring jakata biara. Pringoba indake daka. Andakemin raka raka kamkode rong dokna nanga. Ua quarry-o kam ka·gipa mistrirangde rong dokna nanga, rakgipa gisimgipa rongko bisong doka, man·jajokode rosin, re babu, agana. Rosinko ha nanga. Kg 8-ni hambar, kg 10-ni hambarko, bini hambar mariako anga changna, chang 103 maria. Ekdom neng·takgija. Sai sai. 103 ong·jokosa pakrangni dake bia. Dingani gimin. Antakpile kam ka·a biara. Namen mangrakna sawa bel·una bina ma·sija, dawa ma·sia. Jisu on·achim. Maina unai ka·giparangba donggen. Iani gimin ua jonggipani rong doka, indake doka. Aro na·tok rimna re·anga. Na·tok rimina babone da·alde na·tok songbone agana saksan re·anga. Himalayani a·brini chi indake ga·tapchakon, ga·tapchakon chotona ampila. Indakgipa sai sa hambarchi maria na·tok ong·katpako kola miming ra·baia. Sakse gittama patisa ong·ede man·aia. Indake rang daka. Biko unaikako bang·en anga nika. Bini sambao biri ringa. Bete biri ringja. Chu ringja. Bini sambao chu ringa seng·kan. Disturb ka·atna gita. Indake rang dakani gimin jamano ka·sine, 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 ka·sine poraiora. Bio mingmingsaba dos dongja. Anga nika. Right mande ong·a ia mandeni nikjokaro. Anga maina poidarangko segipa mande, golporangko segipa mande, aro gitrangko bikotgipa mande ong·ani gimin aditade chekna changa aro. Uni mosa anga biko chekna changjok. Chekora ang baksa skango stap·e miligiparangsa mande sal ong·jaharo. Ekdom gisikni gita golpoarangsa nikjok. Indiba ua rosinsa mande salkode anga nikjok. Anga nikon, oh, ini Jisude namchongmotna nanga. Nama, uni mosa, ini Gitel namani mosa ian. Da·ode sepangba na·bachenga, tisa jitba na·bachenga. Nangoba jitbagen manderang. Haleluya. Haleluya. Nangonaba sepangbagen manderang. Angni janggi tangani chattote nikgipa, ia tanggipa sakki. Anga tange dongenga, uni gimin tanggipa sakki ong·a. Da·ode, anga sepang sepange ianiming Brother Rosin, ine agana bachenga anga. Dake nia, biara. Darangba biko mande ra·gipa dongja. Angnade bia pa·ja, Nepal a·songni jokona. Bisongde Kalimpongni, Nepaliba name dake, thik thak de ong·ja. Nepalira grammar gnang, Nepali. Bisongde kra·cha·a. Ia dake Assam jolni A·chikrang, an·chingchipakni A·chikrang baksa golpo ka·na kra·cha·e agana gita. Angnan kra·cha·a, Noaparani manderang, aiao, na·a A·chik asolko changa, chingade man·jake ine agana. Right. Cha·om, ringom ine agana jokona. Dakom ine agana jokona. Angni A·chik ku·sikde bilongen pure ong·a bisongnade, kra·cha·a bisong. Dake mo na ruai mone chinga A·chik ku·sik skirana agana, anga baniko A·chik ku·sik skigen mo. Angni man·a de baksa aganenga. Andake mo da·ode, sepangba na·bachenga, anga sing·jok. Jong na·a ia, indake, nang·ni bewalana na·a, chemi indake ma indake dakjuka ina, nokdango nang·na indakgipa training-ko on·ama ine agana. Ong·ja, ine agana. Maidake na·a indake dingtangade ine agana. Anga Gitelni kattako poraia ine agana. Jisu Kristo bebera·a aro uni kattako poraia ine agana. Babe donga iara. Agana Bible ra·bita aro bera donome. Donome ra·bita. Iko bokota, ianiming Baibel mesoka, chonkipa Baibelko. O, iako Baibel ong·a ine, wai, ia Isolni katta ine aganabe. Acha, ia Jisura maiko maiko dakna man·a indakode? Ine agana, ia Jisuni katta, Jisu gimikko dakna man·a, ine agana. Angara bilsi, angni bilsi 15 ong·aoni, bilsi 26-ona ok saani donga. Ia ok saani sa donga, an·chengata man·ja. Gimikkon dake nikjok ai, an·tangan toromi mande ong·ani gimin dake nikjokbea. An·sengja. Anga chanchijok, prengrikit anga ok saa dika. Chi dingako ringna nangtelaia, ong·jaode ok saa angade mama dakna, mamung ka·na man·ja. Anga jok, acha, angni neng·nikani mingsa donga, iaba sopongen. Jeba dongjamaina, na uko gitelna ra·babo agana, Jisuna. Na maigen agana. Indakode anga ok saa donga. Indakode ia Gitelni, ia nangni Gitel nokni sambe on·bo dangna. Anga ringna dong. Bia agana jokona. Sagiparangnade oja, sagjana oja nangja, sagipara oja nanga, uni gimin Jisude an·sengatgipa oja, iako namengana. Gimikkon dake nikjokta Jisu mamakon jakkale nikkuja. Ra indakode ini samko angade on·boda. Baro donga biara, ine agana. Angmungan ba ine agana biara. Angmungan ba ine agana. Ikode anga bebe ra·na man·ja, tat, nikkuja maiko tolona ra·na man. Ande ba na bebe ra·bo, ong·aigen ine agana. Ia samde ringna nanggipa ong·ja, anga bichaken ong·aigen ine agana. Na kusi ong·gen ine agana. Bichak mangmangari. Montro mangmangari ong·gen ine agana, ong·aibita. Indake montrode batan mongjok. Naba mangaibo indakode, last nangan ong·gen montro maba manggipade. Inoba namjajokode, namjajok, ine chanchia. Asongbo ine agana biara. Asongjok, anga begen, na mingsakosan aganbo. Ekdom ronggiting Hinduko aganenga biara. Bini namani gimin angko sangjok. Jisu, Gitel Jisu, na angko an·sengatbo, anga an·sengna sika, anga ok saani donga, na an·sengatbo. Anga nangko ma·sikuja, haida iachin ma·sinaba donga. Ine aganbo, aro anga amen agangen, naba amen aganbo. Iko mama skia, ka·dike skia aro. Andakemung de de ong·aigen iko mamode agana changgenba nimung. Poidon mungna man·ode. Iko de ong·ai nimung. Asonge on·jok, babe on·jok aro. Ia bichaka, aba chimode ka·dike sika. Jensalo bia ningtue kattarangko agane. Indiba gipinko sike biane, ripengrang. Da·o manderangde gipinko sike bioha an·sengani agana ong·ja, anga ite 100% de bebeba ra·ja. Gipinko sike gimin an·seng ong·ja, an·sengatgipa Jisusa. Ka·tong gisik gimikoni aganode Jisuni dakna amgija mamungba dongja. Haleluya. Rojinko jakkalako anga nika tanggipa sakki. Uni gimin bia agana, bia Gitelna pilakkon aganora. Angni janggini gimin aganora aiao inanjok. Indake agangipa darangba dongja. Baita babujirangni jako anga olakkijok. Baita bamonrangko, ponditrangko olakkijok. Baita jarigipa, montro dakgipako olakkijok. Indiba indake angni janggina simsake mancha ma·ame agangipa dongja. Indiba bia angni janggina dakpile daito ra·e agana. Inon angade mikchi ong·aha. Bini bichakon. Aro namen current rima gita daka ben gimikan. Jensalo bia amen aganjok, angaba amen aganpaha. Indiba mikchi baksa amen aganjok. Ino jangade dakpile ben chengjok. Maikoba oti rangi ga·na gita dakjok. Kusi ong·aha. Maiba feel ka·ama ine sing·a biaba. Aiao, feel ka·ode angade agana samchengjok ine agana. Ino biaba kusi ong·a. Biaba kusina grapila. Sakgnisan donga niurani boringo, darangba dongja. Kali Rojin, anga, Jisu. Sakgittamni gisepo ong·enga. Un saloni an·sengade an·senga. Haleluya. Haleluya, kingking an·senga. Amen. Amen. Dake an·senga. Unasa, inon anga chatchote nikjok, o, Mosesko anga chonnike re·bachim. Jabri jamanona songsarni pilakko nikna nanggen aganachim. Aiao, darang anga dikguanjok. Anga Gitelo kema bi·ana. Gitel kema ka·bo. Andakim da·ode, indakpile para kene re·bana ma·senga. Aiao, man·pilaha ino. Da·ode Gitel angade, maba, indake secular gitrangko, love songrangko bikota anga da·ode, indaken dakman·gende maiko dakbo aganora, Gitel git on·chika, binasa. Gospel gitko skanggipa ring·chenga. Saksan ong·a, iaba bi·chaknade man·ja aro man·kuja. Olakkiade bi·na man·ja. Unora da·ode maiko daka, tusiachim Mongolbar pringni 3 bajio, "Okkumu changpu," ine agana dake, maba, dal·tapemung, "Okkumu changpu," ine agana. Jagokemung chakatjok, ia Rojin maiko dakengjok da·ode nimung. Rojin mane tusia. Beade gokra pili tusinga. Ma·sija okumu chakpo. Maia okumu chakpo. Chakpo. Nepalide borto aganjokona. Okumu chakako. Melijajok uchide kusikde. Okumu fasting aganjokona. Singna nanggenming demesa iming singora. Ia okumu chakpo agangipa maia? Angade keniming singenga. O, na mama dada tusi agana. Kiaran ka·ja. Angnade baita ong·e dongsikenga. Biade kiaran ka·ja, ingrok raya tusi pila. Aya, nade maidake gamchate raja iko niming. Maidake dal·e rajane. Angade kenba kenna, jaba jaja, uchi paksa, uchi paksa dakeming karwat badalte, badalte. Pring ong·aha. Tade, pringo bia chakateming agana. Ai, baba, dada, abe. Nogiparang gimikan re·babo. Hai an·chingde maba miksona. Auna skode aobo, auna skoba miksobo. Hai, sko tonongbo. Jakskilrang nitogija dongode, ratiba galbo, nitoe sronge, an·chingde okumu chakenda. Agana, rijin mai, singa, Debendra, bini adagipa. Ia dada indake aganjok. Okumu chakpo agana donga. Bia maiba bia man·na nangenga Giteloni. Uni gimin okumu chakpo agana, hai an·chingba. Bisong nok gimikan okumu chaka. An·chingni noktangde indake mena nanggen. Amen. Amen. Anga mandea gital bisongnade. Jatba, mahariba gipin, indiba bisong indakpile angko respect, maba dakchaka. Angni okumu chakna nangani somoi sokba bisongba okumu chaka. Aro angni gimin bisong bia. Gitel nangni depante jeko nanga uko on·bo ine agane bisong okumu chaka. Bisongde worship ka·a danang. Bisongde bina man·na ka·doke doke bia. Grape mikchim pile bia gimikan excite ong·a. Angade man·ja goltak asonge dongenga. Kali ok mangmang kali. Mamung dongja. Ok mangmang kali angnide. Mai dingtang dingtang. Kali mingsa rosa angade uniform ong·engamai, bisongniba ok kali, angniba ok kali. Ina gri mamungba dingtangja. 12 baje ong·jokode, ningonin gituba nabachingjok. Gituba nabachingora maikoba aganbo, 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 aganbo dakengjok. Ia sride an·tangtangni indake dakma nabachenga kusikni. Ina aganora, inoba anga gipin kusikde aganja. Indiba, an·tangni ma·ani atchiram kusikchin agana. He Parameswar Jehovah, Parameswar Pita ine agana. Kusiktangchi bina a·bachenga. Aro kusiktangchi jensalo bina a·bachenga, kusi ong·tingtingin ku·manja. Ku·manpilja. Aganade ska, gimikan re·baengjok, indiba ku·manja. Kusiba indaka daka basongde. Kusi ong·tingtingni chanpiljajok. Agana man·a man·ako aganjok, agana man·gijakode, indaken donaijok. Kusi ong·tingtinge. Angni Isolo biora gimikan apru apru graptoka giljani manderang. Angni Isolo bina tangako namnikjanake, iba chanchianga. Jamano singora, bisongni Gitel ia mandena, jeko nanga uko on·bo agana tik tak on·ani giminsa, bisongde kusi ong·e grapachimaro. Aiao, indakpilgipa Isol saniming apana rasong on·e grapa. Indakgipa giljako cha·tote nikbani gimin. Kari nanggija bijako cha·manjok Meghalaya re·baeming. Garochi re·baeming. Inasa sandia. Ian dakgipakon man·na nanggen Gitel. Grap simsimgipakode ong·ja. Indiba ia gisikni gitanggipako man·na nanggen sandia. Andakse da·alo, na·simang baksa angkoba chapatenga. Haleluya. Ang baksa na·simang chapenga ong·ja ripengrang. Na·simang baksa anga chapatako man·enga. Chinga chapatako man·enga. Indakesane. An·ching gimegri baksa chapatako man·enga. An·ching tisanggri baksa chapatako man·enga. An·ching rongsak baksa chapatako man·enga. An·chingkode chapatenga Gitel. Bano an·tangni mondolitango. Haleluya. Mondolitango chapatako man·enga. Namjok ino depante. Ino depante man·jok, namjok. Indiba da·ode mai daka iako ma·siahaon, da·ode angni ai baba changipa noktang ge·sa donga. Uamang maiko daka, aiao, nade mai dake Kristian ong·jok. Iade namjaha, iade matchu changipa torom, agana, bebera dal·dalna. Uni nade, da·ode drama dakna nanggen, nade dama dokeming git ring·dina nanggen. Angade Nepalode dama doke git ring·dile bangsi sike, harmoni sale daktinggipa ong·ani gimin da·ode bisongni uko dakna gita Sairamko olakkina gita Sairam mandiro angko okamna gita bisongde suksuk okamaha aro ma·sijangade. Ianora olakkidilgen nangkode mitiko, indiba na·a man·jaode kattiba jokaibone, Isolo bibone, bisong agane watataha. Ma·gipa, pagipa, changiparang okamani gimin iangnide nangjok, iangjok. Bisongko ma·sijagana. Bikon bangsi sikatbo. Bikon dama dokna aganbo. Angade knajok aro. O, koborde namjaenga haide. Koborde namjaenga. Uchangni master dongana, Rojin Rai. Gisikni mande, ia sikan niksamsoaro. Unigimin anga kata nanggen. Upai dangade kata nanggen mamungba dongja. Anga Depantina. Hukum man·gen, ada tangba donga ba. Nepali aganaba sokki ka·aba mo, A·chikko sokki ka·a donga donba. Sokki ka·gipa noktang ong·ani gimin angade jokna man·jara, ai baba jokona. Da·ode kata nanggen. Da·ode dada dal·gipako duty dona, bodyguard. Katnaba man·jajok. Ne chakatu, oi, oi, machinana. Daka. Mingsa idea pokjok. Anga indin aganode jarekgen. Ok nosto ong·ani aganode bia jarekjama. Dada, ade ok nosto ong·ani aganjok aro. Ting, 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 ok pasabi bia. Indakgimin da·ode paikhana janga. Sepangona, iba nama, ong·ja dada, ong na·song iba dada aganjok aro. Enodite antala jokona, asonga dakemingade indake joljol ong·gnangjok. Ong·gnangming gipin nama gita katbajok. Katbaeming da·ode ianga. Ramao achak manggni rikgipa donga. 8 baji ong·jokode ua ramako re·jajok. 8-de badijok. Re·angenga achakde gate-o re·baeming manggnin. Dake nienga. Area-o kampano napkujaisa singjaenga. Bang·e singja, chika chikaia. Indakgipa achak jokona maiko dako gitel, mikkangchide bachiangjok, bachiangjok, daktokengjok bisinde light, battery ge·gittamgipako natengaha. Dal·gipa light-ko. Iade nikenok, imangde kata nangenga gitel anga maiko dako nagana, mikchipo nagana. Mikchipaijok, re·angbo nagana, re·angaijok angade. Re·angora, gate-o achak dongade, nanggen kundeni nagana, nanggejaha achakode. Da·ode, mokron nibo, nagana sara sukang dukur. Mokron ni achakko sandibo, nagana. Sandiode, noksikko hakongkani tusinga manggni. Aya, gitelde indakesama, nikjok anga. Eno, sangade kusi ong·e, grang badali bela gita dake iangjok aro. Re·angora je nokona ianga. Rojen Rai, Indira Khabas. Saksa metra, saksa pante bebera·gipa. Bisong abisa ong·a, bisongsa angna jaskotipani bi·enga. Gitel ua mandeko jokatbo. Aya. Sonio iangeming chadenge anga napja. Uno anga sra sra grapa. O, indake iarangni bi·ani gusanga jokjok. Ia achakrangni kusiko rimaha. Bisongni bi·aniko answer ong·aha. Jensalo anga napaha. Bisong aiao inmanjok. Are re·bajok ineming kusi ong·a gipakaha. Indakeming Gitelo bi·a. Mai ong·jok brother ineming kobor ra·a. Gimikkon aganjok. Chinga uno aro dingtangmancha daksa dongna namen bi·aha. Mitela Isolko. Indake chatotbajok. Uni ja·man anga Nepal a·songchi angjok. Kamai ka·na re·bajokona. Anga kusi ong·a. Angade da·ode Nepalchi angjokode Gitelko ma·sijok, jokataniko agangenok. Indakeming tangkaba kamaijok, angni buriba kusi ong·gen, angni aiba kusi ong·gen, angni noktangde namen tomtomgipa, namen ka·sagrikgipa ong·gen ine chanchia. Ia chanchiani baksa, anga ia huk baksa re·angachim. Da·ode re·angora, angko nikora angni buriba kusi ong·jok, maina segipa nokona sokbajok. Aiba kusi ong·a, Depante nokona sokbajok. Ka·singipa climate ong·ani gimin be·en bimangba dingtangan namen kusi ong·a, ripengrangba kusi ong·jok. Tangka on·a dipatde tiken ong·engkua. Jensalo angni cha·aniko cha·miting bi·na a·bachengaha, ino sa·a sori. Mai ong·jokna, niming. Maiko agana ia. Maiko mongenga, singna a·bachengjok. Question ge·antin anga answer-ko on·na a·bachengjok. Inon maiko dakaha, aiao, iade namjajok. Sum gimikchi gipaha. Da·ode angni aiba ra·chakna man·jajok, angni buriba ra·chakna man·jajok. Nosto ong·jok ia mandede. Barima basaba ra·chakna man·jajok. Ripengrangba gelna a·bachengjok. Ripeng dongjajok. Anga napolan napolkuja. Inon indake dakbaengjok a·gilsakde. Napolode mai ong·gen. Indake da·ode indake ong·eming jensalo gelaha. Indake jensalo gelaha. Indiba anga bi·anikode dontongjaharo. Angna skie watatajokona bi·aniko dontongja. Ja·mano aiba maiko agana. Ia angni Depantekode anga jakma chae namja. Kam dongjawa. Anga sijoko ia mimang galjawa. Uni gimin angade sakgipin Depanteo anggen, angni Depantede me·chikrang bang·a mai chintaniming. Ia saksa sijok sijok tanggiparango ianggeniming. Ia Bolmagrio matchu rakkigipa Saila Bokbak angni dada unona re·baaha. Ia Bolmagrio dongmiting. Inona re·baeming Depantegipa ong·chaaha. Indake uni ja·mano mai daka, angni jikgipaba maiko daka, anga ainaba, angni tangni jiktanaba aganpakajokona, indakemin bia agana. Na·a angko ra·genma, nang·ni Jisuko ra·genisima? Da·ode bia ka·gipa, jikgipa ong·ani gimin anga bikoba je galja, nang·koba galja, anga Jisukoba galja ine aganjok. Ong·ja, mingsako ra·na, ra·ode mingsakode galna nanggen. Na·a decide ka·bo ine agana. Indakema anga minggnikon galja ine aganora, inode bia agana, indakode angni decide-ko na·a knabo, ine agana angni jikgipa. Da·ode bia maiko agana, jodi na·a Jisuko galjaode, anga nang·ko galskagen. Aganimung, manokchi iano basa galgal tik ka·aha ma·sija ikoba. Mahari tik ka·enako. Angni jako tangka kotriko donemung de manokchi iango Jisuba iango. Bye bye, dake anga angni jikgipa. Sakgipinko seke kata. Mamungba dongja gisik sa·grikani. Namen nangrima bia ka·daldalsa. Biaba angko namnika, angaba biko namnika. Mamung jigrikaniko dongja, darang mamung ka·aganaba, agananiba dongja. Indake bini iangna nanggipa indake up, angni donggipara indake down-o. Aditade anga biko nikaha. Aro ka·paka. Indakemung, bye bye, da·alde bad na·a angna sejok ine agani anga. Da·ode saksan brangjok. Aiba dongjajok. Jikgipaba gale katjok. Jonggipa saksa dongachim. Ia jonggipaba kam ka·na ia gakgipinchi. Saksan brangani gimin da·ode maiko dakbo Gitel, angade namen amokrang ong·jok. Indakemung cycle bolsa dongachim, uko palemung anga Gitelo biapachi angko Gitel aganora Achiram songchina an·pilbo ine agana. Achiramni Garulsa. Unoni sanga inona re·baaha. Mechi dolongona sokbajok. Mechi dolongde border-ni dolongsa, Nepal a·gipinrang ma·sia. Ade dolong ge·gni rikjok. Adita Nepalni area ong·a dipate anga ka·abija. Indiba Nepalni area gabatemung Indiani border jensalo gadapjok. Inosa an·pile niteltaina ska asongtangko. Manderang jikjak jikjak golpo ka·enga, re·enga, re·anggipa re·angenga, re·bagipa re·baenga, ino anga indake bia Gitelo, Gitel, inde siksik mande chakgipa Nepal a·songora anga saksa maidake chakchajok. Maio mancha. Anga uamangna namgijako dake chakchajok, anga Gitelo sing·aha. Ino Gitelni aganchakani sokbaa. Kading skai. A·gisakde indaken ong·a ine agana. A·gisakde indaken ong·a ine agana. Oh, a·gisakde indake ong·a pulwai ine. Inoha, a·gisak salgisakni dingtanganiko ma·sia. Oh, a·gisak salgisak donga dia ine. Indaken ong·gen ine agana. Da·ode jako de·enga. Na·a re·angbo ine agana. Re·aha. Saksan brangjok anga chanchengaro aiba dongja, mahari madingba dongja, jikba gale katjok. Indake ong·ama, bebe ra·ode, indake chanchiaro. Indake chanchiaro da·ode, ainoba Gitelni gisik doktikaha. Anga nang·ko bang·a maharina sokdilgen ine agana. To Garulsona re·bajok, Garulsona re·baode da·ana tangode sokbajok. Indiba iarangde angkode ra·chakna man·ja. Mane bebe ra·gipa ong·jajokona. Bisingde namen dingtang. Mahariko sande nabe·chengjok. Aganajokona nang·ni maharide bebe ra·giparang ong·gen ine aganajokona usi dilgiparangba. Gisikni mahariko sandiora dongja. Gimikan chu·ringgipararasa, gimikan taskalgipararasa, gimikan namchik tangna mani tangna bal·ekgipararasa, gimikan Durga Puja maniao iangeming ringpagipasa, Diwali Pujao deusuri kal·pagiparangsa. Indakgipararako nika, Kristian dongsrangjama ine anga dadao salsao sia. Dada, ia Meghalaya dongjama Kristian, ine aganora. Mijatamo re·bagipa Kristian nanganba, ine agana. Dada baksa chu·ringe anga. Are, indakgipa Kristian naki. Gilja nokba donga, dongaba, aioni, ine agana. Skanggipa, badia songni gilja nok aio achi dongachim. Iko anga mijalo sandiora nikjajok re·ba mitingo. Mini. Ia gilja nok da·ode dongjagen, maina skangni katajokona. Ua gilja nok donga. Badia dolni ong·gen ukode anga ma·sija, angade Kristiankosa ma·sia. Re·baora, angni dadaming chu·ringeming ong·ai ong·jai katta bal·ekgipa mandea jola kendu napenga. Iade, da·alo Isolni kattako knatimna re·bakon, ine chanchianga. Mane indakgipade Kristian ong·na nangjaniming. Isolni re·bae niode pulpit-o chadenga. Inosa anga jagoke katjok, eish, bapre. Indakgiparangni giljade. Indakgipade ong·jade. Angni Kalimpong-o chatode nikgipa ia ong·jade. Nepalo nikgipaba iade ong·ja, maidakgipa Kristian. Inoni anga Garulchode gilja napjajok. Bilsi 9. Bilsi 9 gilja napja. An·ching, da·sio anga agana, Rojin Rai gita an·ching dakgipa ong·na nanggen. Jongadarang aganabamo. Indiba angni nikbagiparang dakgipa Kristian ong·na nangja an·ching, da·ode. Indakgipade an·ching ong·na nangja. An·ching Kristian ong·ode Kristian bebean ong·na nanggen. Brin babe dakgipa ong·na nangja. Tampisa kioba ba·a, mioba ba·a. Ma·sina ripengrang, cha·gipa bostuba ba·a, galgipa bostuba ga·a, ba·a, sugipaoba ba·a, jeoba ba·aia, tampia jokona. An·ching Kristian ong·jokode indake ong·na man·ja. Tampirangkode salgide elaoba ka·jawa. Ani tampi gisik dongna nangja an·chingmo. An·chingde Isolni deni gisik dongna nanggen. Kristoni gisikko man·kujaode Kristoni ong·ja ine agana. Anga nikjok Kristoni gisikko man·kuja iarangde niming ekdam bibira dal·dal mande. Indako maima chekna changa. Kristoni gisikko gan·kujaode Kristoni ong·ja. Kristoni gisikko gan·ode mejattam mangni dana baksa ong·ai ong·jai katta balek grikiming su ringaniko dakjawachim niming ma·sia. Ani Kristian cha·anja. Anga iarang baksa bakrimna bate, anga saksan bi dongo namgen niming bilsi 9 gilja re·gijani ramram rutchokma. Ani misa jamano sande, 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 a·bachengsa da·alo ianona sokbaha. Teksa, ripengrang an·ching, anga mondoliko sandia jamano revival church-rangko man·a. Iarangde indake dakja. Skatangde dakja. Ani uamang baksa bakrime anga dal·baha. Indiba dal·baoba bano banobade angni nikani gita jekon anga cha·tote nikbaha, Nepal a·songon nikaha. Ua gitade chu·gimik ong·kujani gimin chu·gimikko anga sandengaro. Sandengko angade. Uchiba Bible gita dakgipako dakgijako nikbaha jokona. Ani kon sandia, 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 sandia. 2023-ona sokbajoko adita tangjoa. Uanonin ong·ja chadengna nanggen ine nikjokano. Na·a chadengbo, na·a barimako man·gen ine agana. Saksan brangjoa, niming gisikko dilako man·ani gimin. Angaba chadenga, ang baksa donggipaba nokchiking chadenga. Dode chadengora, we ong·bebeade. Chadengoha man·a danang ripengde, a·songode sawa nike nikjawa, chadengjokoha nikjoka, iwaba dongade nimo. Indakia, anga na·simangkoba nikjok, sir-mangkoba nikjok, bisongkoba nikjok, bisongba, na·simangba chadengaha jokona, uni gimin chadenggipa, chadenggipa nikjokjok aro. Indaksa da·alo, ino ong·enga. Ikosa aganaina ni. Bang·en donga, mikkangchi. Bai, bang·en donga, mikkangchi. Ani gimin an·ching Kristoni sakki ong·na. Indingipa bimung Kriston ong·jana, Kristoni sakkigipa ong·na an·ching. Tesanggriba Kristoni sakki, gimegriba Kristoni sakki, rongsakba Kristoni sakki, dildinggriba Kristoni sakki, ronggriba Kristoni sakki ong·china. Amen. Amen. An·ching Kristoko a·gitokona kekengchi sokatna joton ka·na hai. An·chingkode Kristo an·tangni mondolio chapatjok. An·ching inan kusi ong·na, jakpadokna, enchona, una ring·na, uko olakkina. Hallelujah. Hai, praise the Lord. Chairman, nang·song.